Martonggo ma hita. Bani pangujung tahun 2023 on Tuhan, roh hanami manrogoh lobei-lobei nami, pauluhkon uhur pakon pikiran nami ibagas ruji-ruji ni goluh, songon mangkasomani haganupan pardalanan ni goluh nami manupat satahun. Janah hatamu na sihol jaloon nami, lambin manambah semangat pakon pangarapan. Manadingkon tahun 2023 ibagas haganupan ragam ni goluh, janah mamasuki manapaki tahun 2024, tahun na bayu, na iaminkon hanami gabe tahun partidok ni ukuran i tongah-tongah ni haganupan goluh nami, i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan ni kuria. Ase Tuhan nami, sirsir hanami laho manangi-nangi Ham. Tondimu na pansing ma mangajari hanami. Sonai age juak-juakmu na laho padaskon hatamu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bani kebaktianta partonggoan ujung tahun banta borngin on, hata ni Tuhan ipaondos hubanta, na laho manotapkon langkah age pangarapanta mamasuki tahun na bayu na tongkin nari ibolus hita, ai ma humbani Heber 13 ayat 20 das hubani ayat 21. Heber 13 ayat 20 pakon ayat 21, hubasahon ma banta haganupan. Nini sonon. Tapi Naibata sipardame in, na mangarahkon humbani na matei siparmahan bolon ni biri-biri in, marhitei daroh parpadanan sisadokah ni dokah in, in ma Tuhanta Jesus. Ia ma pasirsirhon nasiam bani sagala na madear, laho mangkorjahon rosuh ni uhurni, anjaha manjadihon ibagas hita rosuh ni uhurni marhitei Jesus Kristus. Bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Sibarjai ma dasni. Salom ma banta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, momen ujung tahun somalni ipake hita ai ma laho berefleksi pasal goluh na domma idalani hita, na domma ibolus hita bani tahun 2023 on bani panorang. Tontu anggo marruji-ruji hita di awal tahun, das bani panorang on, das bani borngin on, yang tidak beberapa lama lagi kita akan melewati tahun 2023, na pasti buei do na domma terjadi. Na pasti adong do hita menjalani tahun ini dengan air mata. Na pasti adong do hita menjalani, melewati tahun ini dengan beban. Na pasti adong do homa hita melewati, menjalani tahun ini ibagas bage-bage sipikirhonon i tongah-tongah ni goluh. Mungkin kita bergumul dengan kesehatan. Mungkin kita bergumul dengan ekonomi. Mungkin kita bergumul dengan relasi di tongah-tongah ni keluarga. Mungkin kita bergumul dengan anak-anak dan banyak hal lain na domma terjadi, na ialami hita bani tahun 2023. Tapi haganupan, hal yang baik sebenarnya adalah ketika refleksi ruji-ruji na ihorjahon hita, ketika kita berefleksi tentang bagaimana Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita, maka yang terbaik adalah itu menghasilkan sada komitmen yang lebih baik, komitmen yang lebih bagus di tongah-tongah ni bani pargoluhanta. Jadi, anggo setiap tahun kan hita maruji-ruji do. Setiap tahun do hita berefleksi, tapi gati sonai-sonai do hansa. Tongkin nari baracara ma hita i rumah, mambere sahap, marsimaaf-maafan, adong ma sampe tangis tarilu, adong sampe sabaskom mungkin iluhni, kan ai do kan? Tapi lang pola homa dokah. Dob ai patar pagi, na martingkir hinan martingkir, na mardomdom hinan mardomdom, na lang marsahapan hinan tong sonai. Gati lang adong dampakni, gati lang adong perubahan yang signifikan. Kan memang tiap tahunnya kita seperti itu katanya kan? Kan ai do. Tapi kadang kalau dipikir-pikir, apa yang berubah? Kan lang adong na berubah deh. Orang-orang yang ada di sekitar kita tidak berubah. Sipanganonta tidak berubah. Gaya hidup kita tidak berubah. Nah, pasti mungkin adalah kalender kita yang berubah, berganti. Tahun 2023 lang ipake be tongkin nari, masuk ma bani tahun 2024. Hal yang lain tidak ada yang berubah. Karena itu, sonai do tiap tahun, sonai do tiap tahun. Tapi haganupan, alangkah baiknya, alangkah indahnya, alangkah bermaknanya ketika walaupun itu terjadi setiap tahun, tapi momen ini dipakai hita untuk menghasilkan sebuah komitmen yang paling baik di tongah-tongah ni goluhta. Halani aha? Halani ternyata anggo ibere Tuhan ope kesempatan panorang hubanta manggoluh ope hita das hubani sonari, saya pikir kita harus mengatakan terima kasih Tuhan. Aku ada hingga hari ini. Aku ada hingga saat ini. Dengan berbagai macam persoalan na domma ibulus hita, na terjadi di tongah-tongah ni goluhta. Walaupun kita diperhadapkan dengan kefanaan, kita diperhadapkan dengan keterbatasan kita. Halani ujung tahun kan maingatkon hita bahwa kita semua terbatas. Marpanorang do hape haganupan. Lang adong na manongtong. Kita diingatkan das bani pemahaman iman yang seperti itu. Ase lang adong hape gunani mangajarkon dunia yang fana. Lang adong hape gunani untuk marjualan bani hal-hal yang sifatnya tidak kekal. Kalau semuanya akan berubah, kalau semuanya ada waktunya, maka tentu kita harus marjualan. Kita harus menggantungkan hidup kita bukan pada yang sifatnya tidak kekal, tapi kita harus mengejar, mencari yang kekal, menghindari na kekal. Ai ma Naibata sandiri. Ai ma Tuhan Naibata yang tidak pernah berubah. Ai ma Tuhan Naibata yang unlimited, tidak pernah dibatasi oleh waktu, tidak pernah dibatasi oleh ruang. Ai kalenderta marganti piga tiap tahun, tapi kalau Tuhan, Dia tidak pernah berubah. Maka hita haganupan, ruji-rujinta bani panorang on ai ma, mari kita menghasilkan komitmen yang terbaik bani tahun ini. Walaupun tahun depan akan ada, tapi siapa yang tahu? Besok, lusa, lang adong na pasti. Tapi yang pasti, na pasti ai ma, ibere ope panorang hubanta bani panorang on, maka mari kita memberikan yang terbaik. Ketika Tuhan masih berikan kesempatan, maka Tuhan inginkan kita untuk menjadi, melakukan yang terbaik di tongah-tongah ni goluhta. Jangan terpesona, jangan terpana dengan dunia ini dan segala isinya. Jadi, adong bahasa bukan ilustrasi sonon. Adong sahalak penjahat kelas kakap. Dob ai bani sada panorang, tertembak ma ia. Akhirnya dia mati suri, koma beberapa waktu. Sanggah koma on ia, sanggah mati suri on ia, iboan ma bani nipini ketika dia mati suri, iboan ma ia, iboan malaikat ma ia hu neraka. Ididah ni neraka on, mantap tumang. Jengis-jengis pemandangan. Jengis-jengis jolma ididah, ididah bapa on. Pajuh ma ia pakon artis. Hape sanggah manggoluh ia i dunia on, sanggah pajuh pakon artis. Pajuh ma ia pakon pejabat. Hape sanggah manggoluh guru ia, jangankan pejabat. Hu gareja pe seng ongga ia. Jadi ongga ia puji pakon ise pe, jadi kita manjahati do. Jadi mangalani ia hu neraka on, didaging luar biasa, mantap, mantap. Dob ai haganupan, lang ra ia kaluar hun neraka on. Nini malaikat on, "Bapak, waktumu belum singkat. Maningon mulak do ham hu dunia. Laho panorang do." Nini. Nah, ibere Tuhan do panorang hubamu untuk bertobat, untuk berubah. Kembalilah ke dunia. Nai ma nini malaikat on hubani. Dob ai sadar ma ia humbani mate suri on, dan gak berapa lama dia sembuh, pulih kembali, anjaha mulak ma ia hu rumah. Hita ganupan, tapi yang terbekas di pikirannya adalah, "Sodap ma i neraka. Sodap ma i neraka." Ini kan susah. Ase hita ganupan, ketika Tuhan memberikan dia kesempatan, halani idingani nongkan ai pardalanan dia hu neraka ai sanggah mate suri ai ia, maka dia berpikir, "Ah, hu neraka ma ahu." Ini dia bertobat. Kesempatan itu dipakainya hanya manjahati, merampok, membunuh, nah itu terus terjadi. Sehingga bani sada panorang, maka tertembak ma ia, kali ini mate tongon-tongon. Lang mate suri, sintong mate, matei. Ini pernah guru dulu, matei. Kan ada kan? Ai masa dia. Dob ai haganupan, ibuat malaikat on ma ia hu neraka. Tapi dia masih berpikir seperti yang beberapa bulan yang lalu. Das ma ia i pintu neraka on, tarsonggot ma ia. Halani aha? Halani idingani ijai, idingani ai ma suara tangisan yang sangat menyayat hati. Didengarnya orang menangis sejadi-jadinya, kesedihan, ratapan-ratapan. Dob ai idingani ma orang ijai berteriak kepanasan, tersiksa, dan sebagainya. Lang adong idah nongkan na jenges-jenges ai be. Domma golap ididah haganupan. Kemudian dia protes hubani malaikat. "Malaikat, mase lang songon piga-piga bulan na salpu? Kemarin itu aku bertemu dengan artis pejabat yang indah-indah ijon." Nini malaikat on ma hubani, "Bapak, waktu itu masih promosi. On do neraka yang benar," katanya. Artinya apa? Bahwa keindahan dunia ini lang boi tarpangajarhon hita. Jangan terpedaya dengan dunia, dengan segala keindahannya, dengan segala kenikmatannya, dengan segala tawaran-tawarannya, karena itu sekali lagi lang boi gabe pangajar, lang manongtong. Siapa yang tahu hidup ke depan? Tapi ketika kesempatan itu tidak dipakai dengan baik, ya dia masuk ke neraka jahanam yang sebenarnya. Tidak ada di sana sukacita. Yang ada adalah penderitaan selama-lamanya. Hita ganupan, ini hanyalah sebuah ilustrasi. Tapi sungguh banta, ketika Tuhan masih memberikan kita kesempatan, panorang, ini kan benar. Tuhan berikan kita kesempatan. Tuhan berikan kita waktu. Tahun 2023 on sebentar lagi akan kita lewati. Bulus hita manoki nari on. Dan kita akan memasuki tahun 2024. Maka isobutkon ijon bahwa hal yang membawa kita memasuki tahun 2024 on, mari kita mantapkan langkah. Memakai panorang yang Tuhan berikan dengan baik. Mensyukuri waktu na ibere Tuhan ope hubanta dengan baik. Halani aha? Halani isobutkon ijon, Tuhan sedang mengadakan pemulihan hubani orang-orang percaya, hubani halak na porsaya. Ase aha? Pemulihan itu diberikan ase kita punya kesempatan menjadi berkat. Ase kita punya kesempatan untuk menjadi berkat bagi yang lain. Ulang isoya-soyahon panorang on. Ase anggo idah hita ijon, sijonomanta ketika kita memasuki tahun 2024, mamboan hita yakin pasti mantap memasuki tahun 2024, walaupun di belakang kita sudah kita lewati ragam persoalan i tongah-tongah ni goluhta, isobut bani ayat 21 nongkan ai. Ia ma pasirsirihon nasiam, bani sagala na madear. Laho mangkorjahon rosuh ni uhurni, anjaha manjadihon ibagas hita rosuh ni uhurni marhitei Jesus Kristus. Tuhan melakukan apa yang tidak pernah kita pikirkan. Tuhan melakukan bahkan yang tidak pernah kita pikirkan. Halani anggo idah hita ijon, panurat Heber das bani sada kemauan, keinginan, harapan bahwa orang-orang yang percaya na domma manjalo haluahon lang das goluhni hanya pitah mambotoh haluahon, manangihon haluahon, manjalo haluahon, lang singgan ijalo. Tetapi panurat Heber menginginkan bahwa orang-orang percaya juga harus mangauhon haluahon na domma ipaondos hubanta, sebab haluahon ai ijalo hita ibagas daroh ni Anak ni Biri-biri, ibagas daroh ni parmahan bolon i, ai imateraihon haluahon orang-orang yang percaya. Jadi, panorang ni rohani kita na paduahon ai ma, sudah banyak yang kita lewati. Sudah banyak ambilan na domma itangar hita sepanjang tahun 2023 on. Tapi hata ni Tuhan ma mangkatahon, ulang pitah itangihon. Ulang pitah ibotoh hita, tapi panorang ni ma homa ambilan on mau mencek mengevaluasi kita secara pribadi, maka kita harus menjadi mangkorjahon, melakukan firman Tuhan, kebenaran firman Tuhan i tongah-tongah ni goluhta. Kan ai do. Hita gati hubotoh do dai, ibotoh hita do anggo halak Kristen ai maningon marsihaholongan. Hubotoh do ai. Tetapi maaf ma, lang boi ope ahu marsalam ai. Patah haduan ma, hupingkiri do dai. Tapi boi ahu mardame. Terlalu sakit yang aku bikin. Patah ma ai, akan kupikirkan. Ibotoh hita do. Ibotoh hita do bahwa di dalam Tuhan maka yang ada adalah damai sejahtera. Halani songon na ai. Tapi Naibata sipardame i. Kan itu. Naibata sipardame i yang mendamaikan kita dengan kita dan mendamaikan kita dengan Allah. Maka ibotoh hita do bahwa Naibata sipardame i mangkorjahon hita mardame-dame. Tapi anggo mangkorjahon ai, holi ma homa ai. Nasiam ma lobei, ahu parpudi. Nasiam ma lobei, ahu hupadear lobei uhurhu. Nasiam ma lobei, anggo lang ma hua, lang masalah, lang adong pe na jadi pe uhurhu pakonsi. Tapi anggo pajumpah, lang pala lobei. Nah, kan ai berarti adong lobei. Nah, kan ai kan. Aku sama dia tidak apa lagi, nggak ada lagi masalah. Tapi mau marsalam-salaman, maaf ma, hulewati ma lobei hak salion. Nah, itu. Ibotoh do ai, tapi gati hita lang mampu mangkorjahon ai i tongah-tongah ni goluhta. Maka yang kedua adalah panurat Heber mau, firman Tuhan mau katakan, lang pitah mambotoh. Lang pitah menerima begitu banyak ambilan kebenaran firman Tuhan, tapi saatnya juga kita harus menjadi pelaku. Mangkorjahon hata ni Tuhan dengan hati yang setulus-tulusnya. Na patoluhon hita haganupan, isobut bahwa goluh ni halak na porsaya tidak berjalan sendiri dengan kekuatan kita sendiri. Tetapi goluh ni halak na porsaya mardalan ibagas rosuh ni uhur ni Naibata. Jadi, anggo gati isobut hita, kita harus menyerahkan, pasrah di hadapan Tuhan, pasrah pada kehendak Tuhan. Gati hita memaksakan kehendak. Kan ai kan? Maningon sonon, maningon on, maningon sonai, maningon tahun on, maningon patar, maningon bulan na roh, maningon sonon. Gati hita memaksakan kehendak kita di hadapan Tuhan. Tapi goluh ni halak na porsaya ai ma mameakkon harosuhta ibagas, i atas harosuh ni Tuhan Naibata. Halani aha? Halani tanpa Tuhan, tanpa kerjasama dengan Tuhan, tanpa pasu-pasu na humbani Tuhan, maka akan mampu untuk mangkorjahon na madear, inang bapa. Anggo pitah humbani diringku do, lang be hubani na madear bamu, atau lang be hujalo na madear bamu. Anggo humbani diringku, sebab ahu pe terbatas, sebab ham pe terbatas, sebab ham tidak sempurna, aku juga tidak sempurna. Maka dari diriku, lang boi ahu mangkorjahon na madear. Tapi ketika kita ada dalam Tuhan, kita mau meletakkan harosuhta ibagas harosuh ni Tuhan Naibata, maka setiap orang percaya pasti akan mampu mangkorjahon na madear. Halani hujai do hita pasirsir. Kan jadi joi. Ia ma pasirsirhon nasiam bani sagala na madear, laho mangkorjahon rosuh ni uhurni. Sama seperti tali gitar yang memberikan dirinya disetel, dipiltik, diendang, dikahua, ase dia menghasilkan melodi yang indah. Maka dia harus memberikan dirinya, tali itu disetel sedemikian rupa, semakin kencang, semakin kendor, terserah pada yang menyetelnya. Maka dia akan menghasilkan melodi yang indah ketika dimainkan oleh ahli yang baik. Maka sonai ma homa goluhta. Kita harus meletakkan keinginan kita, harosuhta, i lobei-lobei ni Naibata. Lang harosuhku, lang pemaksaan kehendak hubani Tuhan, tapi sesuai romban hubani harosuh ni uhur ni Naibata. Ase anggo harosuhta isungkunta, anggo boi Tuhan, tahun 2024 on sehat-sehat ma hanami. Lancar ma rajoki nami, bujur-bujur ma niombah nami, sehat-sehat ma niombah nami. Ai do, anggo hita isungkun. Lang adong halak, anggo boi Tuhan tahun on buritan ma ahu, lang adong sonai. Anggo boi Tuhan tahun 2024 on, niombahkon badal-badal ma, lang adong sonai. Na madear do haganupan harosuhta. Tetapi haganupan pori pe kita akan bertemu dengan hal-hal na lang songon na iarsuhkon hita bani pardalanan ni goluhta. Anggo nini hasomanta mangkatahon sonon, ketika kita menghadapi persoalan, anggaplah itu dirimu seperti busur anak panah. Kita sedang ditarik ke belakang, iumbal dia. Jadi betul, anggo iumbal, dikatakan dengan iumbal, iumbal ditarik ke belakang. Semakin ditarik, semakin ditarik jauh ke belakang, Tuhan sedang mempersiapkan kita untuk melejit lebih jauh lagi. Semakin ditarik jauh, semakin tinggi, semakin jauh, semakin kencang lompatannya. Sonai do goluhta. Anggo boi hita maruju-ruju sonai. Jadi, jangan langsung melihat, "Aku tidak suka dengan si Karol. Aku tidak suka hal-hal yang tidak sesuai dengan harapanku." Tapi ketika kita berhadapan dengan bahkan tidak seperti yang kita inginkan di tengah-tengah ni goluhta, mari kita lihat dari sisi Allah. Tuhan sedang mempersiapkan kita untuk sebuah proyek yang besar, untuk sebuah rancangan yang besar, untuk sebuah sura-sura na banggal i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, haganupan na madear ai ma halani Naibata. Ase ai do isobut ijon, doksologi ni ai ma, Bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Sebab bahkan goluhta yang tidak baik di uhurta atau yang baik di uhurta, tapi semua itu muaranya adalah goluhta on bahen hasangapon ni Naibata. Sanggah boritan pe hita inang bapa age niombah nami, marsangap ma Tuhan. Sanggah marhahurangan pe hita inang bapa age niombah nami, marsangap ma Tuhan. Sanggah buei pe duitta, buei sinadonganta, marsangap ma Tuhan. Maka dalam segala hal, i tongah-tongah ni goluhta, bani Naibata ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai hita haganupan, nari kita akan meninggalkan tahun 2023, memasuki tahun 2024 on. Tuhan memperlengkapi kita. Sama dengan Tuhan memodali kita. Anggo adong na mamodali, kan pintor mantap do. Kan ai do kan, anggo laho berusaha ma hita, nasiam, adong mamodali, wah, lang ada ma hita, kan ai do. Nah, di awal tahun 2024 nari, Tuhan memperlengkapi, Tuhan memodali, Tuhan mempersiapkan kita untuk pekerjaan yang besar. tahun 2022. Ase ibagas modal dasar, kasih Tuhan, ibagas modal dasar haluahon na humbani Naibata, ibagas modal dasar mambahen na madear na ibahen Naibata, maka kita berangkat menapaki tahun 2024 rap pakon ibagas Tuhan. Apapun yang terjadi, tapi kita yakin dan percaya bahwa Tuhan maningon sangap i tongah-tongah ni goluhta dalam segala situasi. Ase tongon, songon hata ni Tuhan, age bani topikta bani borngin on, bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Hita haganupan adalah biri-biri ni Tuhan. Hita haganupan ai ma na ipaluah Naibata, maka jadilah kehendak Tuhan. Jadilah harosuh ni Tuhan i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta, marsangap ma Tuhan, maka mardame-dame, marmalas ni uhur ma hita haganupan, halak na tinobus, halak na porsaya hubani. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ipaondos Ham hanami das hubani ujung tahun 2023 on. Anggo manangili hanami hu pudi, buei tumang do na domma ijalo hanami. Buei tumang do na domma ibolus hanami. Malas ni uhur, age pusok ni uhur. Pasu-pasu, age buei mungkin paruntolon. Tapi bani haganupan in, panorang on isaksihon hanami habujuronMu Tuhan, mambahen hanami adong manggoluh ope nuan das bani panorang on. Haganupan ai lang halani hanami, lang halani gogohnami, lang halani pambahenannami, tapi pitah halani idop ni uhurMu. Ase anggo ibere Ham ope panorang hubannami tongkin nari, ikut memasuki, menapaki tahun na baru, tahun 2024. Janah domma iperlengkapi Ham hanami bani borngin on untuk segala yang baik, segala na madear na imamahkon Ham, na ibere Ham hubannami on haganupan kuriaMu na boi hadir bani borngin on. Maka berangkat dari segala yang baik, segala na madear na binereMu hubannami, in ma gabe modal dasar nami memasuki tahun 2024 na sihol roh on. Ase melangkah dengan pasti, dengan perlengkapan yang daripada-Mu. Mardalan ma hanami Tuhan, memberikan diri hidup kami ibagas tahun 2024 on menjadi berkat bagi banyak orang, menjadi berkat bagi sesama, menjadi berkat i tongah-tongah ni haganupan pargoluhon nami, ase marsangap Ham bani haganupan gulmit ni pargoluhon nami. Pasu-pasu Ham haganupan kuriaMu, na domma itobus Ham, na domma ipaluah Ham, na domma iperlengkapi Ham, ase goluh nami tongon ke depan betul-betul menjadi persembahan yang indah di hadapan Tuhan. Pasu-pasu Ham keluarga lepas keluarga. Pasu-pasu Ham bani haganupan horja, bani haganupan usaha. Pasu-pasu Ham ma haganupan parhorja ni kuriaMu, na torus mambere diri bani horja pangidangion, semakin Tuhan perlengkapi. Sehingga bani ganup horja pangidangion i tahun 2024 na sihol roh on, pitah bahen hasangapon, hamuliaon ma ai bani goranMu. Malas ni uhur pakon damei sejahtera ai ma tading marianan ibagas goluh ni haganupan juak-juakMu Tuhan, parhorja ni kuriaMu. Lang iboto hanami na sihol ibontas hanami bani tahun 2024 on, tapi rap pakon Ham ma hanami melewati berjalan, sehingga dalam kepastian dan pengharapan kami yakin dan percaya yang terbaik Tuhan sedang persiapkan, Tuhan sedang rencanakan bani haganupan pargoluhon nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata nami, bani haganupan dosa-dosa pakon hahurangan nami, marpangulapi ma uhurMu mangidah hanami, salpuhon Ham ma haganupan in. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo.